Bienvenue au Mont Saint-Odile. Certains disent que c'est un lieu où règne l'esprit. Salut, besame hit wären wir probieren, Kind, wo in Esteck wieder aufzuwachen und das dank einem ganz speziellen Spaziergang. Wir haben mit dem Etienne Brand Rendezvous, wo Leute Geschichten durch das Elsass erzählt. Wir haben da mit dem auf dem Ottilieberg Rendezvous und den Heidemühe herum. Also los geht's. Je suis colporteur d'histoires, je raconte des histoires et la plupart des histoires sont venues par le vent sur ce site. Et je vous propose de vous mettre dans mes pas quand j'avais 6-7 ans avec mon grand-père. Natur ist sein Element, die Geschichte seine Leidenschaft. Sellemoid ist es los von 3 Stunden Wanderung den Heidemühe vom Ottilieberg herum. Alors on est au-dessus de la montagne, imaginez que vous soyez des géants. Au sommet de la montagne, juste là à côté, il y a un monastère. Et autour du monastère, il y a quelque chose d'assez bizarre. Voilà, un mur. Eine rätselhafte Heidemühe, von der man nicht viel weiß. Von wann stammt sie, wer hat sie gebaut und warum? Etienne hat den Touristen seine verschiedenen Versionen geliefert. À l'époque, je me suis assis et j'ai dit mais grand-pa, mais c'est quoi ce grand mur? Il m'a dit, tu sais, il y a très longtemps, encore plus longtemps, tout le monde habitait ensemble là en bas dans la plaine. Riesenmenschen und Zwerchler, die am Menschen dann nie mehr wollen miteinander leben und so sind die Riesenmenschen fort. Ils ont rassemblé veaux, vaches, cochons et hop, ils ont remonté ça tout en haut de la montagne dans le coin. Et pour être sûr que ces animaux ne redescendent pas, eh ben les géants ont construit un mur. Von wo kommt das alles? Vom Wald, von den Bäumen, vom Wind, vom Großpapa. Der ist der Erste. Er hat ja so verschiedene alte Bücher. Ich habe sie angelegt mit Bildern. Es ist ganz langsam reingekommen und jetzt geht's raus. Ich bin Bergwanderführer und wie sagt man, Erzähler, Poppler. Ja, das ist so. Aber wenn ich in der Natur bin ich so gut, dass ich manchmal so kleine Zwerge sehe. Und manchmal im Winter höre ich schöne Musik. Und die Leute sehen das gar nicht mehr. Dann muss ich sagen, habe ich gesehen dort? Ja, was ist da dort? Geschichte. Ah, Entschuldigung. Ich muss nur mal. Wenn nicht in den Bergen herumkradelt, findet man Etienne meistens in der Bibliothek, im Rayon von den Büchern der Kinder, die oft Ideen geben, die erste Geschichte ein bisschen zu verschönern. Und für uns war es Zeit, eine zweite Version von Heidemühe zu entdecken. Ce jour-là, le maître d'école est arrivé, il est rentré dans la salle et il a dit « Ce matin, histoire. En haut de la montagne, autour du monastère du Mont Saint-Odile, il y a un mur qu'on appelle le mur païen. Et ce mur païen, à l'époque des Celtes, c'était le mur d'un camp retranché où venaient se réfugier les gens. » Wir sind immer Kind, aber die Kinder schlafen. Und mit der Geschichte ist wie wenn Licht wieder im Herz kommt. Und unser kleines Kind ist ganz froh, wenn man wieder Geschichte ihm erzählt. Ça fait partie de l'imagination et ça fait partie aussi des vacances de s'évader avec les histoires. On voyage, ça nous fait rêver, on devient enfant, on devient adulte, mais on se pose toujours la question d'où vient le mur païen. Oui, parce que j'allais dire, alors c'est quoi l'histoire de ce mur païen? C'est ça, on ne sait toujours pas d'où il vient. Denn die Sache, die sicher ist, dass die Mühe von 11 Kilometern 300'000 Steine zählt und dass sie vielleicht ab 3500 vor Jesus Christus gebaut worden ist. Von der Rest kann und soll sich jeder seine eigene Geschichte ausdenken und fest dran glauben.